ប្រធានបតគឺស្ដីអំពីអក្សរឈឺចាប់នៅពេលស្រ្តីមករដូវភេទី1ហើយអ្នកសម្របសម្រួលគឺអ្នកស្រីស៊ូពេជ្រណាសូមអញ្ជើញចិត្តដែរបាទសូមជម្រាបសួរលោកប្រជាមន្ត្រីចា៎សូមជម្រាបសួរអ្នកស្រីស៊ូចិន្តានិងជនរួមជាតិខ្មែរអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់ខ្ញុំសូមសង្ខេបចំណុចប្រាំបួនហើយមុននឹងបរិយាយឲ្យបានច្បាស់ក្បោះក្បាយ ចំណុចទី1គឺថាអំពីប្រេវាឡង់ដែលយើងដឹងហើយដែលបាននិយាយមិញហ្នឹងគឺថាច្រើនណាស់នៅក្នុងពិភពលោកពី15ទៅដល90 80%ភាគរយដែលស្ត្រីដែលមានរដូវហើយមានការឈឺក្នុងពោះឈឺពោះហ្នឹងចំណុចទី2គឺថាជំងឺនេះវាមានអាចចែកទៅជាពីរក្រុមក្រុមទី1គេហៅថា primary dysmenorrhea គឺជាជំងឺដែលកើតដោយគ្មានមូលហេតុ ក្រុមទី2គេហៅថា secondary dysmenorrhea នឹងគឺក្រុមដែលមានជាជំងឺដែលមានមូលហេតុហើយសំខាន់ណាស់ពីព្រោះវាខុសគ្នាក្រុមទី1ច្រើនតែកើតនៅពេលនៅចំពោះស្ត្រីដែលកំពុងពេញវ័យដែលទើបពេញវ័យនិងក្នុងរយៈប្រហែលជា10អាយុ20ឆ្នាំច្រើនតែកើតនៅក្នុងក្រុម ក្រុមហ្នឹងហើយកាលណាដល់អាយុច្រើនទៅទៀតហើយធ្លាប់មានកូនច្រើនទៅហានិភ័យនឹងវាចុះត្រឡប់មកវិញចំណុចទី3គឺថាជំងឺនេះវាធ្វើឲ្យលក្ខណៈរបស់វាគឺថាឈឺនៅលើឆ្អឹងថ្ងាសខាងក្រោមហើយចាប់ផ្ដើមមួយឬក៏ពីរថ្ងៃមុនពេលចាប់ផ្ដើមរដូវឬក៏ថ្ងៃដែលធ្លាក់រដូវហើយវាឈឺប្រហែលជាមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃបីថ្ងៃទៅក៏បាត់ទៅវិញទៅចំណុចទី4គឺថាវា ចំណុចសំខាន់មួយដែលយើងត្រូវដឹងថាហេតុអ្វីបានជាបង្កឲ្យឈឺចាប់ហ្នឹងការឈឺចាប់ហ្នឹងគឺចេញពីជាតិម្យ៉ាងដែលគេហៅថា prostaglandin prostaglandin PGF2α ជាតិហ្នឹងគឺថាចេញពីស្បូនសាច់ស្បែកស្បូនខាងក្នុងពេលដែលធ្លាក់ឈាមហ្នឹងជាតិនឹងវាចេញមកជាមួយគ្នាជាតិ prostaglandin ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យស្បូនហ្នឹងកន្ត្រាក់ខ្លាំង ហើយពេលដែលកន្ត្រាក់ខ្លាំងហ្នឹងវាធ្វើឲ្យវាគៀបសរសៃឈាមដូច្នេះខ្វះឈាមចូលទៅក្នុងស្បូនហ្នឹងហើយការដែលខ្វះឈាមហ្នឹងវាធ្វើឲ្យបញ្ចេញជាតិម្យ៉ាងគេហៅថា type C pain neuron វាធ្វើឲ្យបញ្ញាក់កោសិកាហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានជាវាធ្វើឲ្យឈឺហើយកន្លែងហ្នឹងដែលដោយសារ prostaglandin ហ្នឹងហើយបានជា អ្នកដែលឈឺរបៀបហ្នឹងអាចប្រើថ្នាំរបៀបឯ Ibuprofen ថ្នាំដែលសម្រាប់ប្រើប្រាស់ឈឺស្លាក់ដៃស្លាក់ជើងហ្នឹងដូចជា Ibuprofen ជាដើមហ្នឹងថ្នាំហ្នឹងគឺថាវាប្រឆាំងជាមួយអាប្រូស្តាក្លែនឌីនហើយដូច្នេះហើយបានជាមានប្រសិទ្ធភាពចំណុចទី5គឺហានិភ័យហានិភ័យលក្ខណៈអវ័យទៅដែលធ្វើឲ្យជំងឺហ្នឹងភាគច្រើន ចំពោះអ្នកដែលកើតជំងឺនឹងដោយគ្មានមូលហេតុហ្នឹងគឺគ្មានហានិភ័យទេប៉ុន្តែបើសិនជាមានគឺថាវាច្រើនតែទៅលើអ្នកណាដែលអាយុតិចជាង30ឆ្នាំដែលចាប់ផ្ដើមដំបូងដែលចាប់ផ្ដើមពេញវ័យដំបូងហើយ5ទៅ10ទៅ20ឆ្នាំហ្នឹងតិចជាង30ឆ្នាំហ្នឹងច្រើនតែមានការជំងឺហ្នឹងហើយអ្នកដែលស្គមខ្លាំងឬក៏ធាត់ខ្លាំង ហើយក៏មានការច្រើនណាស់អ្នកដែលជក់បារីអ្នកដែលឆាប់មានរដូវពេកគឺថាមានរដូវមុនអាយុ 12 ឆ្នាំនិងអ្នកណាដែលមានគ្រួសារដែលកើតជំងឺហ្នឹងឬក៏អ្នកណាដែលគេធ្លាប់មានការធ្លាប់រំលោភរំលោភខាងផ្លូវភេទផ្ទុយទៅវិញបើមានបើអ្នកណាដែលមានកូនពីក្មេងហើយឬក៏មានកូនច្រើនគឺថាមិនសូវមានការជំងឺហ្នឹងទេចំណុចទី 6 គឺថាក្រុមទី2ដែលមានមូលហេតុហ្នឹងមានច្រើនណាស់ប៉ុន្តែមូលហេតុដែលសំខាន់ច្រើនជាងគេគឺមួយគេហៅថា endometriosis endometriosis ហ្នឹងគឺមានសាច់សន្ទះស្បូនខាងក្នុងដែលវារសាត់ទៅនៅក្រៅស្បូនទៅទុំលើពោះវៀនលើផ្លោកនោមក្នុងពោះហ្នឹងគឺថាធ្វើឲ្យឈឺចាប់ច្រើនហ្នឹងសម្បូរណាស់ស្ត្រីមានច្រើនណាស់ដែលកើតជំងឺហ្នឹងហើយជំងឺម្យ៉ាងទៀតគឺរលាកស្បូន ឬក៏មានពងទឹកនៅក្នុងអូវែរឬក៏ដោះសាច់ពុកនៅក្នុងស្បូនគេហៅថា fibroid ឬក៏អ្នកដែលប្រើកងពន្យាជីវិតដែលគេហៅថា IUD ពួកហ្នឹងគឺថាច្រើនមានហានិភ័យខ្ពស់ក្នុងការកើតជំងឺចុកពោះហ្នឹងចំណុចទី 7 គឺថាគេអាចរកឃើញ
Krupet ai rok chum ngư nâng ai bị nứt nè chum ngư cứ tha cả na cái tiếp cho không sờ bầu nâng tới lúc đại cho tới cái ai đăng thà vì miền endometriosis rồi còn miền liệt bởi sờ bầu rồi còn miền đau sạch nơi không sờ bầu cứ tha tiếp tới cái ai đăng bàn chum nói chi bầm bay đầm bay ai bệnh chạy khơi rok khơi chum ngư đại ca đại miền mua là hai nữa cái ai thôi tê phía trán cứ tha bởi sân chia chủng ngư nâng chia chủng ngư và thấm đại miền mua là hết khi mình chăm bài thừa tay ấy thế còn ta bởi sân chia khi song sai tha miền mua là hết cứ tha cái ai thừa tay cứ tha tay mê rốt đôi chia mê rốt cái gonococcal nâng chlamydia mê rốt pi nâng trán là miền thừa ở liệt số bốn cái ai thừa tay rồi khơi bán hai thừa tay tha ta này nâng miền tùng ngôn rồi có ớt hai miền tay mi giáng cứ tha sầm rập rock mahari kia tha CA125 chum nó chong krai bom phot kư tha ai ke aich prae thot dambei oi khoeng mul haet ban thot dai de ke prae chran chieng ke kư hau tha ultrasonography echo nung kư tha aich rock khoeng mul haet chran yang na chung ka ke aich prae ke hau tha cat scan rồi có MRI, bên ta phí trang kìm sợi bà, để dù dù kì bà mà đoàn. Hay, tết trong cõi bằng phút, đã kì bà cứ kì tha, kì bà kì hai tha laparoscopy. Laparoscopy nó cứ kì cho, cho không bố kì đạp bờ cho tới kì ai rõ khơi. Chỉ bí xét cứ, chúng ngư đã kì hai tha endometriosis nâng. Cả cho bố không bố nâng kì ai rõ khơi phong kì ai, phía bà phong bí bố kì ai đốt. Endometriosis nó thua ở chìa bàn. Nếu chìa là cái này sẵn khai chùm nói sẵn khăn sẵn khăn hai bà miền sầm nuốt chăm năng tự bên này bà. Chà, lúc chạm đất những khi nhóm trang xua bà chạm lúc chạm đất bằng tách tẹt tông chùm mùi năng bà phết bì mà nhắn đài lúc chạm đất bàn lực lãng năng cứ miền này thà bà bà phết tí mũi miền này thà mình miền hà nịp hay ấy thôn thông tế miền này thà chư chìa cả rạ thòm bà đà tái bà sân chì chô nông lạc nạ bà phết tí bì miền này thà sở trái năng cứ quạt miền hà nịp hay cấp bùa bà chôm chùm mùi năng chùm ngực xem xem vì miền mù là hết, miền mù là hết, mù là hết là vây mùi để bằng cách ở chữ cách chung ngư nâng. Không không tìm mùi cứ miền mù là hết đi. Chà. Ở miền ấy thì cứ thay thòm chiếc đời xa chênh chiếc prostaglandin nâng có thua ở chọc, thòm chọc, chư chọc chạp từ không phù nâng. Có bọn tay bởi cái bình nất mở rọc khả nông sơ bôn, khả nông tông sơ bôn, khả nông ô vè nâng ấy thì ở miền ấy thường hò. Vì ta sẽ át từng hòa, chứ lo mơ có át khơi, thọt có át khơi, sử dịp chứ có át khơi, nâng cọng tìm mùi. Chẳng hãy bạn kì hào thà, khả miền mù là hai đại kì hào là primary. Cọng tìm tí kì thà, secondary nâng kì thà vì cát mau phì ở vây mùi. Ở vây mùi nâng đôi khi hôm rịp rộp nâng vì miền trả ná hay chà, xâm bố trên kế cứ bụi kì hào thà endometriosis nâng, hay nâng fibroid, bì nâng xâm bố ná, nè, sợi phì trả ná kà ná chứ bụi. Cứ thà sang thật cực nha, cả miền khát chùm ngư biếm nâng. Chùm ngư nâng vì mình thôn thông ngô đây, mình ai thua ai mà hà đi tế. Còn bọn tay vì thua ai miền khá chư chạp nâng, chư chạp chọc buộc, bây giờ đã miền rốt đời bàn. Chà, chọc bà sân chia quạt chọc buộc hay dương quạt đặt đằng thà ta bần đá mọc bì thà miền mù là hát được cô, mình miền mù là hát miền thà quạt rơi tài tàu. Bình đất group pet đam bay ở group pet ai prapi mồ hôi bán được coi dân mạch đài lục chia mình đơn trả. Trời ơi bà, trời tại ai bà sân chia bia chư chấp tinh tuổi mình chỉ clang cla hai việc miền đối thạc miền thẹn so miền thẹn chia mấy tràn chieng thò mà đá việc miền step tới khinh đồng phu ấy tràn còn tại đối thạc phê mau rồi đâu mà đong chỉ sẽ cả nó chặt miền rồi đây từ bốn hai chữ dương lên nam tư việt bát ví dụ mình chạm bài thừa ấy thế mà bữa sân chia bài bữa sân chia rồi đây năng vì mình tràn phế rồi có bữa sân chia miền chia sân nhà mới đại dương từ bên đất mới cứ thật lẽ so tràn hai lẽ so mình so thà để so năng vì riêng cái máu riêng lương khăn được thu chân bên sân bên lẽ so sẽ đang thà nâng mình ấy thì nâng việc thò mà ra đây. Bởi tại bên cạnh là thẹn so tới bò lướng đôi hai thùng khấn khắng
អានឹងគេថាជាលក្ខណៈដែលយើងត្រូវទៅឲ្យពេទ្យពិនិត្យចាចាសូមអរគុណលោកវិជ្ជាបណ្ឌិតចាបាទយើងអាចដូចថាយើងអាចសាក់លេបថ្នាំពេលរដូវហ្នឹងពេលធ្លាក់មានរដូវហ្នឹងវាថាវាជុករាល់ខែពេលមុនរដូវហើយវាពីវាថ្ងៃបាត់មកអានឹងវាជាលក្ខណៈមួយដែលថាបញ្ជាក់ថាគឺវាមានជាជំងឺដែលមិនមាន មូលហេតុបាទប្រាយមារីហើយបើសិនជាលេបថ្នាំរបៀបអាចវាឬក៏អាលីវទៅវាបាត់បានន័យថាវានៅក្នុងក្រុមហ្នឹងហើយចាហើយបើសិនជាគ្មានសញ្ញាដែលធ្វើឲ្យគួរឲ្យបារម្ភដូចជាធ្លាក់សឬក៏ធ្លាក់ឈាមច្រើនអានឹងពេលហ្នឹងបានយើងទៅឲ្យគ្រូពេទ្យគេមើលបាទចាសូមអរគុណលោកវិជ្ជាបណ្ឌិតសូមជម្រាបសួរលោកវិសាល សំជឿនបាទសំជឿនបាទអឺស្រីហើយជំរាបសួរដល់លោកវិទ្យាសង្ឃហុងបាទចាសសំជឿនបាទបាទតកតងរឿងសុខភាពរបស់ស្រីហ្នឹងហើយដូចលោកវិទ្យាលើកឡើងខ្ញុំចង់សួរថាចំប្រភេទជំងឺប្រភេទទី1និងប្រភេទទី2ហ្នឹងតើថ្នាំដែលត្រូវព្យាបាលបើសិនជាកើតហើយអានឹងយើងអាចប្រើជាថ្នាំប្រភេទអីអានឹងជាជំងឺរបស់ខ្ញុំដែលចង់ដឹង ព្រោះនៅបីទុកសັດនៅការពីអាចជំងឺនឹងដែលគេកើតមកហ្នឹងមានថ្ងៃរកថ្នាំជាបាទហើយចំពោះបញ្ហាសុខភាពរបស់ស្ត្រីហ្នឹងមានបងប្អូនខ្ញុំមួយកើតដោយជំងឺចុកពោះផងហើយដូចថាវាពាក់ព័ន្ធទៅអាពេលហ្នឹងថាវាទៅដូចជាមករដូវតែថាមកវាមិនអស់មិនទេដល់ពេលទទួលវាមានអាចជំងឺព្រួមស្ទួនមួយគាត់ជាស្ត្រីកម្មកររោងចក្រហ្នឹងចា៎ហើយគាត់ក៏មានអាចជំងឺរាកផងក្អួតផងប៉ុន្តែនៅ ថ្ងៃទី6មករាហ្នឹងឯងស្រាប់តែពេលហ្នឹងវាថាយើងអត់មានវិធីព្យាបាលអីទេព្រោះធម្មតានៅក្នុងផ្ទះដល់តែពេលហ្នឹងត្រូវការស្ទុះស្ទៀលហ្មងយើងយកទៅពេទ្យបានតែវាគិតភ្លឺហ្មងវាយបួនជាភ្លឺតែអត់មានសុខភាពស្ទឹងមានជ័យហ្នឹងគេឆ្លើយមកថាអត់ថ្នាំគេអត់បញ្ចេញមកពិនិត្យមើលផងហើយគេថាអត់ថ្នាំឲ្យស្ពេទ្យនេះឲ្យស្ទឹងចង់ស្រុងទៅថាអញ្ចឹងហើយថាតើនៅក្នុងមណ្ឌលសុខភាពក៏ដូចជាមន្ទីរពេទ្យហ
trông đấy nè giờ tới giờ tháng ấp năm thì nó sừng khum mình toàn đó chừng như chẳng ai bơ sân như nè như nông như ai sừng khum mình toàn những người sân bắt bò gì vất anh nông như hạ đôi giờ tháng ta ấp năm để trời phía ba lớn dương trời miền việt thiên ta rồi khám ấy đầm bay mà chuối bơ đi khai dương chạy toàn từ mình đồ ra có phía khi khi thai trai mà tháng ấp năm đang là một hệt chốc riết mình cứ ôt đi tha hay trong những sự trái nhóm viên phải đứng ở tầm tái cua na tại hà phê nó viên viên còn giờ thôi trên một mưa đó rồi chẳng ai chúng nó chẳng muốn để thua nhóm cái tay này xua là hồ đầu miên ta để hơi tha đã xa nữa à chỉ vật bọc luôn chứ nhưng chẳng nhưng thương mấy những đầm bay ở dưới miền nam thì mặc khi bá bờ mình luôn sẽ có biết cái thả ở nam chẳng á nên khi chúng nói thấy nhóm chẳng cho lại lối vẽ con đường vài nhà của chúng mà thấy lúc sau khi người ta tham năm khai khai thì năm ấy để tham loan châu mất cả sao ở tục sạch thế nhưng chẳng ở lùng đất chưa ở gì anh cũng sao mà vẫn tham làm bây giờ vợt nhưng mình ai từ rồi ai cũng khi mình ai cái chốn này anh ấy bị tham chạy quan đã tham khai khai chứ bờ sân thì những cái tham bằng cao lên được quân ở phía bên có tham năm thành đất nó còn sọc đây cái đôi chiều tham chỉ muốn bị bắt tay cái đấy làm bây phát đo mà ao mình đều sẽ có phía cái đôi chiều tham bị phết bỏ rót á làm bây cao cái thôi à phía khai ra cây cỏ một chiều vợt đôi thầm đó sợi dây cam cô đừng chắc có ăn miên lưới như thế này thì phần lớn cô thử chặt bùm nồi kia rồi xa thì hai bên anh xuống cho một ba trăm tham cây khái anh đứng ta như thui chẳng may cái rồi rồi dù mà thấy có tha ở tục sát tham nom chú khai khai chúng ta bờ dân này ta tục sát nom chú khai khai thì bắt thì anh xuống cua bằng cao lên cột nộp việt nam này không mình tìm bè rót đôi chân thả rồi thấy chúng ta mình tìm bè rót thì chơi chơi đạn một chiều rót dạng đôi mình đánh ចាសសូមអរគុណច្រើនលោកសាលចាសបាទមានបីចំណុចចំពោះថ្នាំហ្នឹងគឺថាយើងនឹងនិយាយរឿងហ្នឹងនៅខែក្រោយបាទប៉ុន្តែថ្នាំដែលស្រួលប្រើជាងគេគឺពួកថ្នាំសម្រាប់ឲ្យឈឺសាឡាដៃសាឡាជើងគេហៅអល់ត្រៃដេសមេដិសិនជាពិសេសពួកអាតវីលឬក៏អាយប៊ូប្រូហ្វិននិងពួកអាលីវហ្នឹងគឺថាលេបទៅវាត្រូវពីព្រោះថាវា ទប់ទល់នឹងប្រូស្តាក្លែនឌិនអានឹងគឺថាវាគ្រាន់តែឈឺតិចតួចឆ្នាំនឹងយើងនឹងដកស្រាយនិយាយឲ្យច្បាស់បាយនៅរដូវក្រោយប៉ុន្តែចំពោះកាលណាដែលវាមានអាសន្នជំងឺភាពអាសន្នគឺថាទៅបើសិនជានៅស្រុកអាមេរិក
ហើយគឺថាមានកតាបកិច្ចរបស់ពេទ្យនឹងត្រូវមើលអ្នកជំងឺនឹងមិនអាចនឹងបោះបង់អ្នកជំងឺនឹងបានទេបើការណាយើងមិនមើលបានន័យថាយើងបោះបង់គឺថាយើងត្រូវទទួលទោសបាទនៅសហរដ្ឋហើយចំពោះឆ្នាំដែលឯខ្លែងៗនឹងជានីតិរបស់ក្រសួងជានីតិរបស់រដ្ឋាភិបាលបាទរដ្ឋាភិបាលឯក្រសួងទៅណាសុខភាពសុខាភិបាលឬក្រសួងប៉ូលីសក្រសួងឯហ្នឹងត្រូវមានកតាបកិច្ចត្រូវទៅឆែកឯកន្លែងលក់ថ្នាំហ្នឹង ដើម្បីកុំឲ្យថ្នាំខ្លាំងៗហ្នឹងមិនមែនជានីតិរបស់អ្នកស្រុកទេជានីតិរបស់សុខាភិបាលក្រសួងសុខាភិបាលនីតិរបស់រដ្ឋដូចជាឲ្យមហូបដែលឆ្លងដែលមានជាតិគីមីហ្នឹងមិនមែនជានីតិរបស់អ្នកស្រុកទេបាទជានីតិរបស់រដ្ឋាភិបាលបាទចាចាសូមអរគុណច្រើនបាទថាយើងត្រូវទទួលខុសត្រូវបាទកាលណាយើងពួកអ្នកស្រុកគ្នាទៅដឹងអីមាននរណា មានចំណេះវិជ្ជាទៅមើលទៅមើលដឹងតតែក្រសួងរដ្ឋាភិបាលនឹងទើបអាចមានសមត្ថភាពនឹងត្រួតពិនិត្យរឿងនឹងហើយកុំទៅផ្ទុះអ្នកស្រុកបាទចាពីព្រោះមហូបទាំងអស់ហ្នឹងឆ្នាំទាំងអស់ហ្នឹងយើងមើលយើងអត់ដឹងទេបាទគ្មានអ្នកណាមើលដឹងទេតតែក៏អ្នកដែលមានសមត្ថភាពទៅត្រួតពិនិត្យទៅឆែកមើលហើយយកឆ្នាំនឹងទៅធ្វើការពិសោធន៍ទៅដឹងបាន ហើយការដែលធ្វើអញ្ចឹងមិនមែនជានេតិរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទេជានេតិរបស់រដ្ឋាភិបាលបាទចាចាសូមអរគុណច្រើនលោកវិជ្ជបណ្ឌិតឥឡូវយើងត្រឡប់មកប្រធានបទរបស់យើងវិញនេះខ្ញុំមានសំណួរមួយតកតងជាមួយនឹងប្រធានបទនេះសូមសួរទៅលោកវិជ្ជបណ្ឌិតតកតងជាមួយនឹងអាការៈឈឺចាប់នេះថាតើបើសិនជាស្ត្រីនឹងគាត់មានអាយុកាន់តែច្រើនថាតើអាការៈឈឺចាប់នៅពេលដែលគាត់មានរដូវនឹងអាចចុះថមថយដែរឬទេចាបាទកាលណាអាយុច្រើនបើសិនជា បើសិនជាជំងឺនឹងជាជំងឺគ្មានមូលហេតុដែលគេហៅថា primary គឺត្រូវចុះបាទត្រូវចុះកាលណាអាយុលើសពី30ឆ្នាំទៅវាចុះដោយសារវាមិនសូវសម្បូរចេញអាជាតិ prostaglandin នឹងច្រើនជាងដូចកាលនៅក្មេងចាប៉ុន្តែបើសិនជាជំងឺនឹងជាជំងឺដែលមានមូលហេតុដូចជាពិសេសដូចថា endometriosis ជាដើមនឹងឬក៏ fibroid ដែលដុះសាច់នៅក្នុងស្បូនឬក៏មានពកនៅក្នុងអូវែរហ្នឹងគឺថាអាយុច្រើនក៏មិនបាត់ដែរមិនបាត់មិនបច្ចុះទេគឺថាវាអាចនៅដដែលឬក៏ជួនកាលវាកើតច្រាក់ខ្លាំងជាងមុនចាបើសិនជាមានមូលហេតុតើរកមូលហេតុនឹង ឃើញហើយព្យាបាលមូលហេតុហ្នឹងទើបហានិភ័យហ្នឹងទើបការឈឺចាប់ហ្នឹងចុះត្រឡប់មកវិញបាទចាលោកវិជ្ជបណ្ឌិតខ្ញុំនិយាយយើងគឺថាបើសិនជាមិនឈឺហ្នឹងដោយគ្មានហានិដោយគ្មានមូលហេតុ primary ហ្នឹងកាលណាអ្នកហ្នឹងអាយុលើសពី30ឆ្នាំទៅឬក៏អ្នកហ្នឹងមានកូនទៅហើយមានកូនច្រើនទៅមិនសូវវាមិនសូវឈឺ មិនសូវឈឺទៅវិញទេបាទចាសសូមអរគុណលោកវិជ្ជបណ្ឌិតនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតលោកវិជ្ជបណ្ឌិតទទួលយកប្រិយមិត្តរបស់យើងមួយរូបទៀតគឺលោកវុតមកពីខាងខេត្តប្រសិទ្ធនុចាសសូមជម្រាបសួរលោកវុតចាសសូមជម្រាបបាទខ្ញុំសូមជម្រាបសួរមួយស្រីពីខាង VOA ហើយនឹងសូមជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតផងលោកបណ្ឌិតបាទសូមជើញមកចាលោកបណ្ឌិតខ្ញុំនឹងរកឃើញឆ្នាំមួយខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបណ្ឌិតជួយលោកបណ្ឌិត បាទបាទខ្ញុំជួយឆ្នាំហ្នឹងជាឱសថបុរាណខ្មែរទេតែដល់ខ្ញុំយកមកហូបប្រើឆ្នាំហើយវាធ្វើឲ្យសុខភាពខ្ញុំវាល្អលោកបណ្ឌិតបាទវាធ្វើឲ្យត្រូវបានអាស៊ីតខ្លាញ់ហ្នឹងក្រពះពោះវៀនហើយជាតិពុលលោកបណ្ឌិតបាទឆ្នាំហ្នឹងវាមាន២មុខមានខ្ជាយើងលោកបណ្ឌិតលោកបណ្ឌិតចាំជួយយកទៅពិសោធន៍ក្នុងឡាបូតិចមើលខ្ញុំប្រើអស់7ឆ្នាំហើយខ្ជាយើងហ្នឹងឲ្យជាមួយទឹកឃ្មុំលោកបណ្ឌិត បាទជាយកតែមើលវាទេយកមកបុកឲ្យម៉ត់ហើយយកទឹកវាទឹកជាសុទ្ធយកទៅលាយជាមួយទឹកឃ្មុំហើយដាក់ក្លាសេទៅងាយឡើងញ៉ាំមកពេងទៅសុខភាពស្រួលណាស់លោកបណ្ឌិតស្រួលបាទហ្នឹងហើយហ្នឹងគេហៅថានៅស្រុកអាមេរិកក៏គេមានប្រើរបៀបយ៉ាងដែរគេហៅថា herbal herbalហ្នឹងគ្រាន់ជាការនិយមរបស់ប្រជាជនទូទៅប៉ុន្តែវាមិនទាន់មាន ការសិក្សាឲ្យបានដិតដល់ដូច្នេះយើងអាចថាជួយក៏បានថាមិនជួយក៏បានហ្នឹងទៅតាមក្បួនពេទ្យគឺថាគេមិនថាគេយល់ព្រមឬក៏មិនយល់ព្រមទេប៉ុន្តែពីព្រោះខ្វះការស្រាវជ្រាវ
phần tai bệnh sinh chỉ dùng từ tiên tới bây giờ sửa có dùng bắt đầu từ tiệt đấy miền nam miền chiết chơ trán á để kinh dị dùng phá đôi chia phai mà rúm sắc mà rúm chia đám được có làm miết kinh dị dùng trán phần tai ca để ca sắc xa sáu chia bàn chấp bàn loa nó vì mình chấp bàn loa còn thay chung cá khơi thì miền chui khá đây phần tai dương trời đắng thả bởi chi phí xe bởi sân dương lưu chiêm chi phí xe bởi dương cả chùm ngư tực nôm bà em cả đại phá sạc chơ rồi có mở rước chơ nâng vi còn để chui khá phần tay mình thưa ở chùm ngư nâng chia đây xong complete thả là bỏ tặng ở nâng xong bây tờ thân năm đại lếp nâng còn mình thưa ở chia đại đây cứ thả thân năm đại lếp nâng trời lếp rồi hột hỏi đại dương của đắng thả bà sân dị dương pra là bỏ tặng ổ nâng hỏi pra thân năm phóng trời bây giặt bùi chôn cá vì là bỏ nâng phải chỗ tới vì thưa ở thân năm mẹn tế nâng vì sang khu cầm rật rồi có bầm chẳng tế thưa ở thân năm mẹn tế nâng vì ổ giật tập hiệt tử vinh vì chân này cả nà dương từ tiên thân năm nâng hơi rưu cá chung ngư xe xe nâng trời xua bệt ở bàn trầm thớ hay môn nâng dương từ tiên mà hộp thân năm thằng ổ nâng bà chà châm ổ con lục với châm đại khiêm ghê nâng khi ra đại xa dương mình mến bàn này thật châm tham khuyên và sắp tập hiếp rưu cò miên sở mật sắp tập hiếp đại khi nhóm chọn đi dế nâng khi thật vì mình toàn miên cá bị sao tạm phơ vì chia sẻ ai trầm trời đã mấy ở dương ai mà pra bàn bà chà xong ở con chán chà lục vị chạm đất ấy lấy đi dương miên xâm nua mối bì bà nhìn mặt bà dương tam ra dạ Facebook chà cứ còn xua tha nếu bê đài còn miên đợt đơn nâng cứ nằm bốn cứ ở chìm khám ở hai nếu bê đài bà tỏ mà tiết nâng cứ còn chọc chập khá lăng hai miên thật lẽ xó đứng cứ khắp tiết ta đi chìa ai miên chìa hà nì phây ấy đài tế chà bà sân chìa miên a chiêm thọ mà đá vì chúng ta khăm ai chúng ta có hóm cái nào chiêm đang bị chắc thì khăm ai cái nào bị tụm lẹ plem plem về có hóm nắng vì mình chia bánh hài với vậy thế lực lên tại vì chia lẹ tràn tê bà rồi sau này chia chiêm nắng lẹ tràn tê nắng chia bánh hà hay chấm bùa đã cắt lẹ sọ và sau này lẹ máu còn là thà là mỡ nắng mình ấy thì phần tai và sau chia lẹ sọ nắng máu vì khắp hay vì lang đôi bỏ những rồi coi việc làm bỏ lương được thu những hơi thùng khăn khăn anh nó cứ chỉ bằng hai chỉ bị xét sợi để miền để rôm rẽ để miền cà rôm rẽ nó cứ ta việc ai miền trường ngư chlòng chỉ bị xét trường ngư chlòng đại khi nhóm bạn gì nó chlamydia gonococcal hay nó trường ngư chlòng mà dáng kia hơi để miền parasite parasit để vì chúng ta thả trichomonas nó sẽ bầu na mà thưa ai vì lẽ so chán hay mình phía chán mình sẽ ai thưa ai chọc tới phần tai thưa ai no mau việc bị bã hay nâng là mò nâng cứ trichomonas phần tai bà chlamydia hay nâng gonorrhea gonococcal gonorrhea nâng cứ thả chừng ngư ấy lẽ no mau cứ tu bà mẹ không ai nhưng hay thả bà mẹ bộ máy xong anh nâng cứ trời ta ở bed cái bên đất mà thôi mình đến và dân chia thợ lẽ so về thùng khăn hay thợ lẽ so mà về khắp hay về đôi cứ tu anh nâng cứ ta trời ta từ ở bed cái bên đất thì rồi ai miền chừng ai miền rồi liệt nơi khăn ông rồi sabon nơi khăn ông đại sabon kia ta PID pelvic inflammatory disease ba cha lục vị chạm đất cho bà sân chia sợi khác về quạt miệng đất đơn nữa còn miệng là cà rạ chọc bùa tai và tọt mặt tiệp và màn chạm cày mắt còn miệng tây chi là cà rạ chư cấp ba ip say tờ vinh thà ta ni mà pi mù hai đời đại cha lục vị chạm đất là dương miệng là pe sao pe mùi nhiệt tiệt cha vì mình ai vì chi chủng ngư pi giang khóc cái này chủng ngư chư cấp ba phần tai chủng cá không phải để miền chủng ngư chọc bùa nắng vì ai miền chư cấp ba máu chủng mũi cái này miền ai miền khu chư cấp ba hay nắng ai thưa ai chừng áo ai thưa ai là hay là họ được cho chập chỉ đám anh nắng vì ai máu chủng mũi cái này bàn phần tai bớt chân chia chư về việc bắt à mũi vì chân nhà mũi chết anh nắng vì miền ai cả tệ tông chủng mũi cái này đây bạn cha sông ở con trang được bị chạm đất đây xa tại là những dương ở về thứ hai anh nắng khi nhom sông ở con lục bị chạm đất trang đã tai tai chậm nai pe cho